Acara ini disponsori oleh Pemirsa, rencana penutupan TPA Suung yang Parikrama G20 Ring Bali sampun suwe kebausang pemerintah pusat. Kauningin taler makatah kabupaten kota sampun nyaga yang genah anyar antuk ngolah lelu di sampun TPA Suung ketutup. Punika mawinan rencana penutupan puniki sampun kepastika yang memargi. Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan Nugesang, TPA Suung kepastikayang pacang katutup. Sadurung katutup paiketan dani nguduhang majang Pemkot Denpasar, mangde nyarengang saking baga unud antuk ngelaksanayang panureksan indik pengelolaan lu ring genah TPA Inucap. Wenten kalisoro lu ring TPA puniki, inggian lu basah miwah lu kering. Ngenenin pola pemargin nyani patut katureksain kuentenan lu kering mekadi plastik irike napi keside ka adol. Raris lu basah patut kaulah sane maprakanti sarang unud. Ring sajroning nampenin penutupan TPA Suung, Pemkot Denpasar taler sampun ngwangun T3 TPST miwah dasan TPS 3R. Kabit Sampah dan Limbah B3 DLHK Ketut Adiwiguna Mausang, rau mangkin sampun wenten plakutus TPS 3R miwah asiki TPST sanes sampun side kangge miwah asiki kantun kuangun. Asmara Putra, Bali Pos, Nguningayang.